pengganti mesin. Waduh. Hah? Bintang jatuh? Iya, Papa bilang malam ini akan ada banyak bintang jatuh. Jadi aku mau ikut Papa. Jam 6 nanti kita kumpul di taman. Kamu juga bisa ikut kan? Iya, aku mau. Jam 6 ya. Dah. Melihat bintang jatuh berdua dengan si Sungka pasti seru nih. Aku harus siap-siap dulu ah. Bawa tikar lalu. Nah, senter juga perlu. Karena pasti dingin, seharusnya pemanas juga sih. Tapi kalau sebesar ini susah juga bawanya. Ah. Apa itu? Kok ada suara musik? Apa dari radio? Hah? Ternyata kamu Doraemon. Doraemon, jangan keluarkan suara aneh begini dong. Itu bukan suara asliku. Soalnya tadi aku ambil sampel dari radio yang sudah usang. Itu alat apa? Ini namanya mesin pengganti mesin. Mesin pengganti mesin untuk mengambil tenaga dari benda yang satu, lalu dipindahkan ke benda yang lain. Tenaga benda dipindahkan, lalu benda lain itu jadi berguna. Aduh, bagaimana ini? Ada apa, Bu? Mesin setrika ibu sepertinya rusak. Baiklah, aku berikan setrika penggantinya. Arahkan ke setrika yang rusak, lalu tekan tombolnya. Sekarang alat ini sudah tahu fungsi mesin setrika. Oh, aku mengerti. Kemudian sekarang kita arahkan ke ibu. Loh, kok tangan kananku kenapa? Panas. Tangan kanan ibu berubah menjadi mesin setrika. Wah, lebih mudah dikembangkan. Terima kasih banyak ya, Doraemon. Nah, begitulah fungsinya. Wah, menarik juga. Ah, oh iya. Sekarang coba dengan pensil ini. Oh, remote control. Kalau yang itu bisa tidak ya? Kenapa ini? Maaf ya, tadi saya salah ngomong. Maaf ya. Teman-teman, karena tadi saya lagi batuk kan. Tidak bisa, Doraemon. Ini cara mengendalikannya susah sekali. Doraemon. Ini gara-gara kamu. Mainanku. Ini kan penyakit. Kamu mau protes. Dan aku ini gara-gara Nobita. Kamu tidak apa-apa? Nobita, cepat jelaskan apa yang kamu perbuat barusan. Ini gara-gara kamu. Remote kontrolnya Jaya jadi rusak. Padahal ini kan punyaku. Maaf, sebenarnya gara-gara alat ini. Alat apa itu? Dengan ini, kita bisa memindahkan fungsi mesin yang satu ke benda yang lain. Hanya menekan tombol saja. Keterlaluan, masa aku dijadikan remote control? Kelihatannya seru juga. Nih, pinjam sebentar. Arahkan alatnya, lalu tekan tombolnya. Jangan begitu, jangan. Mulai hari ini, kamu adalah mobil andalanku. Jangan dong, Jaya.
hair dryer Nobita. Ya, lumayan juga. Sekarang Vermont Nobita. Telepon Nobita. Ya, di sini toko kuda. Maaf, bisa tolong antarkan 2 botol kecap asin? Baik, segera aku antarkan. Jangan-jangan kirimnya pakai. Ayo sepeda Nobita, jalan. Sudah dong. Terima kasih. Ayo, berikutnya rumah Yamada. Hah? Masih ada lagi? Pakai sepeda, jangan banyak protes. Tolong Sampai. Nobita, kamu sedang apa? Kisugi, teropong bintang itu... Jangan-jangan kamu juga mau pergi lihat bintang jatuh di taman ya? Aku sudah siap lebih awal, jadi aku mau ke rumah Shizuka sekarang sambil menunggu di sana. Kamu jangan terlambat ya, Nobita. Jangan-jangan dia dan Shizuka cuma berduaan saja. Aku harus cepat. Giant, maaf ya. Sekarang ini aku sedang ada urusan penting. Maaf juga, tapi aku juga punya urusan yang sangat penting. Hangat dan nyaman sekali. Urusan pentingnya cuma ini. Giant, sudah cukup dong. Urusan penting? Oh iya, aku hampir lupa. Tadi kan ibu menyuruhku untuk membersihkan kamar. Jangan-jangan. Tunggu ya, aku akan bawa mesin penjadwal tubuh ke sini, lalu aku akan bersihkan seluruh rumah ini dengan mesin pembersih Nobita. Mas foto apa ya? Kenapa harus aku yang jadi penyedot sabun? Aku tidak mau. Hah? Bagaimana nih? Video. Aku pasti telat deh ikut lihat bintang jatuh. Jangan. Doraemon, kamu tidak apa. Lupa, aku kan masih menjadikan pemanas ruangan. Aduh, bagaimana ini? Panas. Hei, remote control Doraemon. Ayo kembali kemari. Hah? Ini bagaimana cara mengendalikannya? Aduh, duh. Kalian gak akan memaafkan. Nobita. Benar, itu dia. Aku selamat. Syukurlah. Masih belum dong. Kalau tidak buru-buru, aku bisa batal lihat bintang jatuh sama Shizuka nih. Lakukan sesuatu dong, Doraemon. Ayo Jam dong. segini mau bagaimana lagi? Aduh, gimana dong, gimana? Sama tutupannya. Ini dia. Ayo Nobita, berubah jadi TV tidak akan membantu. Bukan TV-nya, lihat. Roket Di itu. batu gada ya. Aku akan jadi itu dan terbang. Tapi kalau ambil dari layar sepertinya tidak bisa loh. 3, 2, 1, berangkat. Password benar apa ya? Tapi Gawat, ini roket kan? bener dong. Roket cuma bisa terbang lurus ke atas. Bagaimana caranya, Bang?